Mahamaya constituency ke parlo Paklongkam pen Mulajan Polling Station angkang kedo self-help group kep atum aphan Karbiang Mas Council EM Lunsing Terona Chor Sangpi Basapi Terangpi ahin pen pe ke thaga therang lapen asona pe ke ronamai kepadopon Kedam tang arkoi ni phai kre pli arni Paklongkam sartherong piarong pathua klamalong Mulajan pen Paklongkam polling station atum chepatir piponsi Mahamaya constituency ke parlo Paklongkam pen Mulajan polling station ke parlo self-help group atum aphan pe ke thaga therang kerona mai padopon Bangso Maya long alohia man pen Karbiang Mas Council EM Lunsing Terona Chor Sangpi Basapi Terangpi kachetong donalong VDC Chairman Rajesh Teron Mahamaya Mohila Probhari Hevali Ingtipi VDC Klembangphu Phibison Kroatum Pendanglok BJP Klembangphu Klembang Phiatum chetong don Bangso ahut Sangpi Basapi Terangpi hin pen self-help group atum aphan mathasi alang litum kaching thurahin kama prang dun thekja aphan pa kinmang padokonsi alang li jongjung pen self-help group kep atum aphan pe ke thaga therang keron pachetang pon Bangso ahut saru sarhang atum aphan setami matha ponsi pe kar om pe kok lapen choi setami pi bajur pon Bangso Maya long alohia tumpen lamthi ki jai pon ki BJP a sarkar atum raraphan ke matha kang hon kapaching bar pon theka sonsi Mahamaya MSC mate EM Lunsing Teron setami kang hon kapaching bar pon theka jok penangan ki dukela atum ta asana sanawar sai long dun ritilo lasi ke bangji langar ni ta an so se alang ni long cherap chitto du nangji pusi ningji pon ri Pini mane chukidam tanga program hostame belughata program long hot puling hini pelughat lapen mulajana PS angkang alo kido self-help group atum ana phansi therang keron lapen blanket keron laso a program padupon lo sitami hala so hora bangke therang abang tang idera mat rumphonsi pipon cholo department hin pen kali mane baido aning ke hang aning mane aso angkang amuhila tuma phan kaching hon ong a joini masi alang methanga tang ahin pensi labangso atherang abang keron ponlo niladak nilituma isia program deng pon labangke chu kedam tang por hut hala langsun nalong pilo hala therang humpo pilong lo lapen la humpong bong pen non aku humke pichulo humkri postal group tum phan pilong lo lapen pi sitamin le solong bang aku pita ron pon long lo lapen genji lapen sarpinai na tuma phan pekok lapen joy sitami keron pon padupon labang ke Sangpi Basapi Terangpi hin pen alangli ningkang sampen mane la punat alangli nang ke humri pen pa pipiglang pu chini sik kiduk parpi ka tuma phan absona award sai bangke kewan pilu Sangpi Basapi Terangpi alangli ning keme pen lapuson rar phan akirap ke pajir pona puthak jasme rarang liphan Paklongkam lapen Mulajan polling station araratum kachoro lapen kurwang thu pajir don Long parpik lo, athe batai IM sani tu phan rapik lo. Keceng hun bari khang mong tame towata nang bonai pilo, lapen isi nang rapik lo lapen pini tame aku lapuson therang keron pon lapen genji blanket hai keron pon thega pot nili suri sire lang phan churu parpik lo. Tenon kelang ye election apu thak tame alang ni phan sini tum kadog we tame pini chetong dun chol polin tum dak sartherong piarong keni tum ke kaike ta alang ni tong tin tum arjap dun tipo Dok moka pen sem singing ti Karbiang long lai